Talgarreg Ceredigion mae'r local mis ma. Dafliad carreg o'r arfordir i ni i'r de o'r Abereiron ac i'r gorllewin o Llambed. Nawr de, fi wedi bod mewn llefydd gwaith yn y bywyd. Mewn ardal wledig fel hyn, does dim ond un ffordd i gyrraedd mewn stein. Hei, good man, Shanto. Iawn, hei. Wyla ni? Wso. Na, na, mai. Ydw, dwi wedi cyrraedd y Glan yr Afon Arms, Talgarreg. Siwr i chi gyd. Wel, Sarah, ti'n iawn? Da iawn. Good. Ti yw'r perchenog fan hyn, felly dweutha fi siwrt ddigwyddodd y cyfan fan hyn. So for the last couple of years we've been coming here on holiday and we started looking for a house to move here and then somehow we bought a pub. Iechyd da. Iechyd da. Nawr de. Mae'r mawrion i gyd wedi bod fan hyn, boes bach. Dylan Thomas, T. Llew Jones ac wrth gwrs, gath y stori o'r enwog Eirwyn Ponsia neu eni yn y pentref, felly ni'n garantid o gymeriadau yn y dafarn yma wedyn ni. Iwan, un o Talgarreg i chi wedi byw ma riod? Byw ar iod, ari bron yn 40 oed, a sawl blwyddyn wedi mynd. Martha, ti'n byw yma yn y pentre, ond o le wyt ti'n breiddiol? Dwi'n dod i Iwerddon, Limerick, West Limerick, West of Ireland, so fi'n byw yn Talgarreg nawr 20 mlynedd nawr. Wel, Keith, ti'n un o'r locals fan hyn yn Glan yr Afon fan hyn, ti'n eisiau pob tro? O, fi'n trial cael cornel fach yn ynde, eitha cyffyrddus yn ynde, a wedyn i gael coeso da yma bob troi'n dod yma de. Sa'i gael peint gwael yma ar ei fod, sy'n greu. Wel, i ni'n cwrdd fan hyn, clwb yr hen ebio ni'n galw vintage, mod. Ie. A hwnnw'n cwrdd unwaith y mis. Digon o reini o gwmpas? Os, goela i. A wedyn, mae nhw wedi dechrau clwb garddio yma. Mae hwnnw'n bwysig. Wedyn, mae nhw clwb nawr fi'n credu, mae nhw wedi dechrau clwb seidir. Wel, dyma chi rhai o blant yr ardal, cadu i ddechrau. Ti'n dod yma yn aml o'r ysgol neu beth? Dim pob yn noswaith, mae'n bedwar. A beth amdano ti, Pris? O'n i'n gweld ti chwarae pŵl gyda. Ti'n tipyn o foi am chwarae pŵl fan hyn? Aro. So ti'n dod yma rhi aml, ti? Dim rhi aml. Beth yw ti'n offi am y lle yma? O, fi'n offi mynd â fflamu mas gyda. Ti'n mynd â slurry mas gytre, pan ti ddim yn ffarmo ti yn y Glan yr Afon, neu fe? A sim lot o bobl yn gallu dal i wisgo'r hen cap staba fel chi a fi. Na, ie. Iechyd da i hwnna. Fe ddalwn ni'r ati ar agor. Ewn ni cadw slac yn dyn ar hwn. Hey, good thing. Ie. Gwion, chi sydd wedi nomineiddio'r Glan yr Afon, felly dweithio ni pam. O, mae jyst yn dafarn gret i ddod i. Mae peint neis o Guinness yma, mae cwmni da yma bob nos Wener a bob trwy'r wythnos, a mae dod y ferch yn joio dod yma ar y degau. Ware teg. Wel, bydde wedi bod yn ddigywilydd dod draw yr holl ffordd i Dalgarreg heb gael can fach. Felly, coni off. Myddi o'r brenin ar y hewl, gyd i gannu'r corn di rei. Rhain lori Mansell Davies a does neb yn cwasio fi. Ac mae'r amser wedi dod i wobrwyo Tafarn y Mis Heno S4C i'r Glan yr Afon Talgarreg!